Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir er í sóttkví eftir að samstarfsmaður hans hjá embætti landlæknis greindist með koronaveiruna. Ekki gert ráð fyrir að hjarðónæmi náist fyrir á síðari hluta næsta árs og viðbúið er að einhvers konar takmarkanir verði í gildi fram eftir komandi ári. Bankasýsla ríkisins leggur til að fjármálaráðherra hefji sölu meðferð á eignarhlutum ríkisins í Íslandsbanka strax á næsta ári. Þróunin á fjármálamörkuðum hafi verið betri en gert var á þeirri. Hreinsunarstarf er hafið af fullum krafti á Seyðisfirði en bæjarbúar óttast fleiri aurskriður. Sumir hafa flúið heimili sín þótt þau séu utan rýmingarsvæða. Sjórinn við Sandgerði þeyttist 30 metra í loft upp þegar tundurskeyti úr síðari heimsstyrjöld var sprengt í dag. Í því voru 300 kíló af sprengiefni og er það hið mesta sem sprengjusérfræðingar Landhelgisgæslunar hafa séð. Hópur lítilla jólasveina bregður á leik á Akranesi á aðventunni ásamt dagmömmunni en í leiðindaskjóðum. Hún hefur klætt börnin sem hún gætir í jólasveinabúninga í 18 ár. Gott kvöld. Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir er kominn í sóttkví vegna smits sem greindist hjá starfsmanni embættis landlæknis. Tveir aðri starfsmenn á sóttvarnasviði eru einnig í sóttkví. Þórólfur fór í sýnatöku í dag og fékk neikvætt svar úr henni. Hann fer í síðari sýnatöku á Þorláksmessu eftir 7 daga sóttkví. Þórólfur er einkennalaus. Starfsmenn almannavarnar deilda ríkislögreglustjóra þurfa ekki að fara í sóttkví. Hjarðónæmi gegn koronaveirunni hér á landi næst líklega ekki fyrir ná seinni hluta næsta árs. Bólusetning hefst fljótlega eftir jól, en mun færri verða bólusettir fyrstu sinn en áætlað var. Von var á fyrstu sendingu COVID-19 bóluefnis um jólin, 21.000 skömmtum af þeim 85.000 sem samið hefur verið við Pfizer. En hráefnisskortur setur strik í reikningin og fyrirtæki getur ekki afhent alla þá skammta sem til stóð á þessu ári. Það veldur því að stokka þarf upp í forgangsröðun hópa en fyrsti hópurinn verður bólusettur strax eftir jól. Núna jólin munum við fá bóluefni fyrir það bil 5.000 einstaklinga og svo fáum við bóluefni aftur sendingu í janúar-februar, það ekki ljóst hvenær það fyrir 8.000 einstaklinga. Og það verður byrjað á því að bólusetja framlínu fólk í heilbrigðisstéttum og áætlað er að það sé 1.000 manns. Og jafnframt vistmenn á hjúkrunaheimilum og öldrunarstofnunum sem að telur 3-4.000 manns. Í janúar eða febrúar, þegar síðari sendingin kemur til landsins, verða elstu aldurshóparnir bólusettir. Ekki vitað hvenær hægt verður afhenta fleiri skammta. En samkvæmt þeim áætlunum sem núna eru uppi, þá býst ég ekki við að það geti orðið fyrir en í fyrsta lagi mitt ár 2021 og sennilega ekki fyrir seinni hluta ársins. Þetta þýðir það að við munum ekki ná góðu hjarðónæmi hér á landi fyrir einhver tíman á seinni hluta næsta árs. Alla líkur eru því á að Íslendingar þurfa að búa við áframhaldandi takmarkanir fram eftir næsta ári. Alvarlegar aukaverkanir af því bóluefni sem Ísland hefur samið eru mjög sjaldgæfar. Vægar aukaverkanir eru skammvinnar og voru álíka algengar hjá þeim sem fengu bóluefni og lyflissu í prófunum. Aðalega þreita, sársauki á snungustað og höfuverkur. Ávinningurinn af bólusetningum er miklu, miklu, miklu meiri heldur en áhættan og við vitum öll hver áhættan eru að fá COVID. Það er heilmikil dánartíðni og hún eykst verulega með aldri. En þar til viðbótar að þá er stór hópur fólk sem að fær langvinn einkenni og er jafnvel óvinnufært vikum og mánuðum saman, fólk sem er ungt og hefur verið sérst fram að því mjög hraust. Þannig að það er það sem við þurfum að vega og meta, það er áhættan af því að fá COVID sem að getur verið mjög slæm og sem sagt svo litla áhætta, hverfandi áhætta sem að virðist fylgja þessum bóluefnum. Á 7. tímanum birtist yfirlýsing frá sóttvarnalækni á vef embættis landlæknis. Þar segir hann ofsagt að ekki sé að vænta bóluefna frá öðrum framleiðendum fyrir en á síðari hluta næsta árs, líkt og mátt að við skilja orðum hans á upplýsingafundi í morgun. Ísland hafi þegar tryggt sér kauprétt á bóluefni fyrir 70% þjóðarinnar, en
ekki liggi fyrir enn hvenar og hve mikið bóluefni komi í hverri sendingu. Áætlanir framleiðenda skýrist þegar fram í sækir. Emmanuel Macron, forseti Frakklands, greindist í morgun með COVID-19. Smitið hefur orðið til þess að fjöldi þjóðarleiðtoga sem hann hefur hitt undanfarna daga í sóttkví, meðal annars forsætis ráðherrar Spánar og Portugals. Par hier soir, le président de la République a commencé à ressentir des symptômes s'apparentant à la COVID-19. Il s'est immédiatement isolé, a réalisé un test PCR dont les résultats lui ont été communiqués ce matin et ont confirmé qu'il était positif à la COVID-19. Macron fer nú í minst 7 daga einangrun en áætlanir hans riðlast lítið þar sem flestir fundir voru hvort eð skipulagðir sem fjarfundir. Þetta smit hefur hins vegar nokkrar afleiðingar því Macron hefur hitt fjölda þjóðarleiðtoga undanfarna daga. Í gær tók hann á móti Antonio Costa forsætisráðherra Portugals í París. Á sunnudag tók hann þátt í 60 ára afmælisfundi OECD með til að mynda forsætisráðherra Spánar, forseta leiðtogaráðs Evrópusambandsins og tveimur stjórnendum OECD. Allt þetta fólk nú komið í sjálfskipaða sóttkví. Í lok síðustu viku sat Macron svo fund leiðtogaráðs Evrópusambandsins. Þýsk stjórnvöld hafa upplýst að Angela Merkel kanslari hafi verið með grímu þar og ekki reynst með veiruna við prófun í dag. Forsætisráðherra Frakklands og forseti þingsins eru einnig komnir í sóttkví. Allt þetta eru þó taldar varúðarástafanir þar sem ekki talið að Macron hafi farið að bera smit fyrir en í gærkvöld. Macron langt frá því eini þjóðarleiðtoginn sem hefur smitast af veirunni. Það hafa meðal annars Donald Trump Bandaríkjaforseti, Jair Bolsonaro forseti Brasilíu og Boris Johnson forsætisráðherra Bretlands líka gert. Bankasýsla ríkisins hefur lagt fram tillögu til fjármálaráðherra að hefja sölumeðferð á eignarhlutum ríkisins í Íslandsbanka. Gert ráð fyrir að söluferli hefjist á næsta ári. Þetta kemur fram í tilkynningu á heimasíðu Bankasýslunar. Í minnisblaði til fjármálaráðherra lagt til að söluferli hefjist strax í byrjun janúar og verði lokið mitt næsta ár. Þetta í annað sinn á þessu ári sem Bankasýslan leggur til að bankið verði seldur. Í mars lagði Bankasýslan til að ríki myndi selja 20% hlut í bankanum, en sú tillaga var afturkölluð út af kórónuveiru faraldrinum. Fram kemur í minnisblaðinu að þróun á fjármálamörkuðum á síðustu mánuðum og afkoma Íslandsbanka hafi verið mun betri en spár gerðu ráð fyrir. Þess vegna telur Bankasýslan rétt að hefja söluferli nú. Bankasýslan telur þó ekki tímabært að festa stærð eignarhlutar sem á að bjóða til sölu, en ríkið á bankana fullu. Bjarni Benediktsson, fjármálaráðherra, hefur áður lýst því yfir að hann vilji selja 25% hlut í bankanum. Verðmæti þessar hlutar miðað við eiginfjárstöðu bankans gæti verið á bilinu 30 til 40 milljarðar. Í minnisblaði Bankasýslunar segir að verði þróun á afkomu Íslandsbanka neikvæð á næstu mánuðum, þannig að hvorki fáist ásættanlegt söluverð né arðgreiðsla, þá geti Bankasýslan lagt til við ráðherra að hætta við sölu. En mikil hætta á frekari öskriðum á Seyðisfirði og appisvínugul viðvörum á Vestfjörðum vegna rigninga. Vatn flæðir götur Seyðisfjörðar og vassaginn svo mikill að beðið með að dæla úr kjöllurum. Þeim fjölgar sem yfirgefa húsin af ótta við frekari skriður. Regnið heldur áfram að steypast niður á Seyðisfirði. Við botna hlíð fjall enn ein aurskriðan í nótt og flæddi út á götu. Utar í bænum keppast verktakar við að koma stóru skriðunni sem fjall á þriðjudag í burt. Urnum mokað upp á bíla og ekið með hann í burtum. Í skriðunni miðri þarf síðan að grafa niður farveg fyrir vatnið. Ofan í aurskriðunnar glíma bæjarbúar við vassflóð. Holræsin hafa ekki undan og hafa dælur í kerfinu stíflast. Núna erum við að dæla upp úr brunnum til að létta á kerfi bæjarins, taka sand og drullu og spýtur og hreinsun og dælubúnaði bæjarins til að létta kerfinu. Já, það kemur svolítið á festist í þeim og þannig að það afkast ekki eins og það hægt að gera. Hafið eitthvað verið að dælu kjöllurum í dag? Nei, það var ekkert komið slíkt verkefni inn á borð í dag en við erum í viðbragðsstöðu með það. Beðið með dælingu úr kjöllurum bara út af því að það hættustig og lokun á svæði? Já, meðan annars. En við höfum heyrt að það sé töluvert vatn á ferðinni. Bæjarbúar fá að borða í fjöldahjálparstöð Rauðakrossins í Herðubreið. Íbúar í efstu húsum þurftu að rýma húsin en fleiri óttast aurskriður. Fólk sem svona í öðrum hættusvæðisins hefur ákveðið að fara á sínum húsum þótt að hafa ekki verið ákveðið eiginlega rýming á þeim húsum. Og það á meðal annars við sjálfan þig?
Já, það var meðal annars við mig. Ég sá ekki tilgang með því að vera að gista á mörkum hættulínunnar. Lögreglan hefur áhyggjur af þrengslum og því að samfélagið sem hefur verið laust við COVID-smit geti reynst berskjaldað fyrir smiti. Persónlega smitvarnir hvers og eins hérna bæjarbúa hafa í rauninni riðlast og jólakúla bæjarbúa hefur stækkað töluvert. Fólk sem á ekki hérna algjörlega brýnt erindi sleppi að koma núna næstu daga. Við mögum eiginlega ekki við því að fá COVID-sýkingu inn í þetta litla samfélag hérna. Og hvenær sjáu þið fyrir endan á þessu regni, heldur við? Geti ekki alveg sagt okkur það við stóðan en þá, en við erum svona vona að eftir daginn og morgun fara að draga úr regninginu. Þul var heldur betur á í messunni hér á undan þegar hann talaði það væri appelsínugul viðvörunni í gildi á Vestfjörðum. Þul, eins og flestum öðrum landsmönnum, er full hljóst að umtalaðu Seyðisfjörður er á Austfjörðum, leiðritist hér með. Stórt þýst tundurskeyti úr síðari heimstyrjöldinni var sprengt í loft upp í sjónum skammt frá Sandgerði í dag. Sprengingin þeytti í sjónum 30 metra í loft upp. Skeytið kom í veiðarfæri togara skammt frá Sandgerði í gær en í því vorum 300 kíló af sprengiefni. Sér aðgerða á sprengju eyðingarsveit landhelgisgæslunar var strax kölluð til og flutt hún skeytið frá borði. Til stóð að sprengja það í gær en það var svo gert í dag á 10 metra dýpi, hálfan annan kílómetra frá Sandgerðishöfn. Þegar að duplið er komið á botnin þá gerum við að klart til eyðingar og þá færum við sem sagt förum við með sprengihleðsni niður að duplinu sem við festum aða. Þegar við erum búin að koma henni fyrir þá fengjum við kveikibúnað við hleðsluna sem við getum skotið af þráðlaust. Og náttúrulega verið þá við örugglega frá dublin með við sprengjuna. Og það er náttúrulega það sem við gerum í dag. Jónas segir að aðgerðin hafi gengið mjög vel en sjórinn þeyttist hátt upp í loft við sprenginguna. Okkur vorum að rekna okkur til þetta hefur svona 30 metrar sem er svona tiltölulega hátt með að dýpi sem við sprengjum dupli á en þetta er mjög stór hleðsla. Er ekki sjaldgæft að svona stór dupl komi í veiðarfæri? Jú, ég man ekki eftir að hafa sér svona minni starfsævi sem er að vera 20 ár. Svíakonungur segir baráttuna við COVID-19 faraldurinn hafa mistekist í Svíþjóð. Óvenjulegt er að konungur gagnrýnir stjórnvöld með þessum hætti. Karl Gustaf Svíakonungur var spurður í þættinum Árið með konungsfjölskyldunni sem sýndur verður í sænska sjónvarpinu á mánudag. Af hverju hann hefði mestar áhyggjur í þessum heimsfaraldri? Ég vil helt enkelt að við hafa helt enkelt mislykkast. Við ändå det stort antal som har avlidit helt enkelt och det är ju fruktansvärt. Det är någonting som man vi alla lider med tror jag att vi inte har kunnat hjälpa dem och det är ju en ganska ja ska inte säga men det är tråkigt. Tölurnar tala kanske i sínu máli. Síðasta bylgjan hefur verið erfið í Svíþjóð og nú hafa tæplega 358.000 manns smitast af veirunni frá upphafi. Dauðsföllin hafa ekki verið eins mörg nú og í fyrri bylgju en alls hafa hátt í 8.000 manns látist. Þetta er næstum þrefalt fleiri tilfelli og sexfalt fleiri dauðsföll en í nokkru öðru norrænu landi og sérfræðingar búast við vestnandi tölum næstu vikur. Umræðan hefur farið að snúast hlutverk konungsins. Jag blir förvånad att han i sin roll som statschef, han har ingen egentlig makt, men den informella makten att man gör så här skarpt uttalande, det är ju verkligen en jättemarkering mot den sittande regeringen som är ytterst ansvariga för hela coronahanteringen. Han vet vilken otrolig impact han har som statschef och en person som företräder monarkin i Sverige. Så det är inte hans roll att sitta och recensera vad andra gör. Stefan Löfven, forsætisráðherra Svíþjóðar, sagði á blaðamannafundi í dag að hann túlkaði ummælin þannig að konungurinn væri leiður yfir hve margir hefðu fallið í valin í baráttunni. Jónína Bindisdóttir, íþróttafræðingur og frumkvöðl, er látin 63 ára að aldri. Hún varð bráðkvödd á heimili sínu í Hveragerði í gær. Jónína fæddist á Akureyri 27. mars 1957. Hún lærði íþróttafræði í Kanada og stofnaði svo eina fyrstu líkamsræktarstöðina hér á landi.
Þá rak hún einnig slíkar stöðvar í Svíþjóðum árabil. Stráka, gríp í tána. Það ómul og tími til að vera að tala þeim. Stráka, kunni þess aðeins. Rétta úr fótum. Jónína var allatíð ötul við að minna á mikilvægi líkamsræktar og sá á árum áður meðal annars um morgun leikfimina í útarpinu. Ég náttúrulega það tók mig nokkuð smá tíma að sjá það að fólk að ekki hoppa sundur saman í heila mínútu. Þetta voru náttúrulega bara eldra fólk í þessari leikum. Ég sá bara fyrir mér unga íþróttakrakka að gera leikum úr. Eftir að Jónína flutti heim frá Svíþjóð stofnaði hún líkamsræktarstöðina Planet Pulse og eignaðist í kjölfarið nokkrar stöðvar til viðbótar. Jú, ég flutti fyrst að spinninghjóli. Ég lærði spinning hjá þeim sem fann upp spinninghjóli, Johnny G. Og flutti inn fyrsta hjólið, hérna, bara gat ekki beðið. Síðustu ár stóð Jónína fyrir heilsu meðferðum í Póllandi og nú síðast á Hótel Örk í Hveragerði. Hún var þekkt fyrir brautryðjanda starf á sviði heilsuræktar og flutti fyrirlestra heilsutengd málefni víða heim. Og þetta hefur svona verið mér mjög mikil lexía að þú kemst langt af því að þykja vænt um fólk. Jónína lætur eftir sig 3 uppkomin börn og 4 barnabörn. Flugeldasýningar verða með breyttu sniði áramótin og allt gert til þess að forðast hópamyndanir. Þá verður opnunartími í sölustæða flugelda lengdur og flugeldar seldir í netverslun. Flest öllum áramótabrennum hefur nú verið aflýst og sömu fjöldatakmarkanir gilda auðvitað við flugeldasýningar sem gjarnan eru haldnar við brennurnar. Landsbjörg hvetur sínar sveiti til að halda sýningar og því þarf að finna nýja leiðir. Og sveitir velji skotstaði eftir þessum sóttvarnarreglum. Við erum ekki að hveita fólk til að koma og vera og hópast saman. Auðvitað þýðir það að flugeldasýningin verður kannski meiri fjarlægð heldur en venjan er, en það er bara hluti sem við þurfum að lifa við þetta árið. Fólk þarf kannski að njóta hennar bara heima hjá sér út á svölum eða í bílnum sínum eða ja, hvar sem það kýst þetta árið, en bara helst ekki í hóp. Og flugeldasýning er ómissandi hluti áramótana hjá mörgum. Fólk sér að þessi tími er að koma, við erum að búa til bara svona aðeins að hita upp fyrir áramótin. Þannig að en jafnframt er það líka mjög mikilvæg fjáröflun hjá sömu sveitum. En flugeldasalan er enn mikilvægari fjáröflun og þar eru takmarkanir eins og hjá öðrum verslunum. Já, við erum búin að vera svolítið á nálum hvað ætlar Þórólfur og Þríeykið að gera í kringum áramótin og ég held að við séum bara tilbúin í slaginn. Og hér inn á lager hjá Súlum eru mörg tonna flugeldum. Og bróðurpartinn af þessu ætlaðu þau að vera búin að selja fyrir áramót. Og ýmislegt er gert til að dreifa álaginu. Þannig eru yfir 30 sölusíður með flugelda tilbúni hjá björgunarsveitunum og opnunartími sölustaða flugelda verður lengdur. Við erum með opið alla daga frá 8:30 á morgnana til 11:30 á kvöldin til þess að reyna að tegja opnunartímanu til þess að leyfa fólki þá að koma þegar því hentar. 5 litlir jólasveinar eru komnir á kreik á Akranesi fyrir jólin ásamt dagmömmu sinni. Þau hleypa þar jólagleði í gesti og gangandi. Hún fer ekki fram hjá mörgum, litla jólasveinahersingin á Akranesi. Skagamenn þekkja vel þá sjón þegar Magný Guðmunda Þórarinsdóttir eða Magga dagmamma fer út með börnin upp á klædd sem jólasveina á aðventunni. Við hefum gert það núna, við hefum farið út bara eiginlega á hverjum degi og klætt okkur upp og fá svona jólin í okkur. Og hvernig finnst börnunum þetta? Þeim finnst það alveg æðislegt, þau eru bara í hlutverki núna. Þau eru stúvarnir og ég leyndaskja. Svo segja þau bara standa í röð og bíð eftir ég klæði þau í búningana þegar þau vita þau að fara út. Og Akranesingum þykir vænt um þetta? Já, mjög svo. Ég er búin að gera þetta núna í held ég 18 ár með þau og 10 ár með mig. Ég misti jólasveinabúning. Það var foreldrar sem voru hjá mig sem skruppu til London og keypti á mig jólasveinabúning og gaf mér jólagjöf. Þannig að við erum öll eins. Það er ekki að þreytta. Það er ekki að þreytta.
Og þá er að spyrja Jóhannu Vítis í Hjartardóttur, hvað verði í Kastljósi í kvöldsins? Jú, Bogi, störf Alþingis eru á lokametrunum og það stefnt að því að fresta fundum Alþingis núna í viku lok. Það mikið búið að ganga á síðustu daga og til þess að ræða einstök mál og pólitíkina sjálfa þá komaðu hingað Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra og Sigmundur Davíð Gunnlaugsson formaður Miðflokksins. Já, við ætlum að fara yfir svona hið pólitíska svið á lokametrum þingsins hérna strax að loknum íþróttum og veðri. Já, takk fyrir það Jóhanna Vítis og við ætlum að kynna okkur veðurspána. Áframhaldandi stíf norðaustlæg átt hvöss norðvestan til á landinu en annars staðar víða strekkingur. Það heldur áfram að rigna mikið á Austfjörðum í kvöld og nótt og appisínugul úrkomuviðvörun er í gildi þar eins og við heyrðum fyrir fréttatímanum. Að dregur síðan úr úrkominni í fyrramálið, annars víða slydda eða snjókoma fyrir norðan en yfirleitt rigning fyrir austan. Þurft að kalla suðvestan til. Hiti breytist lítið. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum og Einar Örn Jónsson sér þær í kvöld. Alþjóða íþróttadómstóllinn dæmdi rússneskt íþróttafólk í dag í 2 ára bann frá öllum meiri háttar íþróttaviðburðum, þar á meðal Ólympíuleikunum næsta sumar og HM í fótbolta 2022. Kristín Þorleifsdóttir sem sló í gegn með sænska landsliðinu á EM í handbolta segir engu hafa munað að hún veldi íslenska landsliðið en hún á íslenska foreldra. Og Pólverinn Robert Lewandowski varð í gærkvöldi aðeins á þriðji í sögunni sem nær að skora 250 mörk í þýsku Bundeslígunni og fyrsti útlendingurinn. Helstu atriði fréttanna hjá okkur í kvöld. Þórólfur Gunnarsson sóttvarnalæknir er í sóttkví eftir að samstarfsmaður hans hjá embætti landlæknis greindist með koronaveiruna. Ekki er gert ráð fyrir að hjarð ónæmi náist fyrir en á síðari hluta næsta árs og viðbúið er að einhvers konar takmarkanir verði í gildi fram eftir komandi ári. Bankasýsla ríkisins leggur til að fjármálaráðherra hefji sölumeðferð á eignarhlutum ríkisins í Íslandsbanka strax á næsta ári. Þróun á fjármálamörkuðum hafi verið betri en gert hafi verið ráð fyrir. Hreinsunarstarfi hafið af fullum kraft á Seyðisfirði en bæjarbúar óttast fleiri aurskriður. Sumir hafa flúið heimili sín þótt þau séu utan rýmingarsvæða. Sjórinn við Sandgerði þeyttist 30 metra í loft upp þegar tundurskeyti úr síðari heimstyrjöldinni var sprengt í dag. Í því voru 300 kíló af sprengiefni og er það hið mesta sem sprengjusérfræðingar Landhelgisgæslunar hafa séð. Hópur lítilla jólasveina bregður á leik á Akranesi á aðventunni á samt dagmömmunni henni leiðindaskjóðum. Hún hefur klætt börnin sem hún gætir í jólasveinabúninga í 18 ár. Næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Við minnum á vefinn okkar sem að vakir allan sólarhringin og einnig á RÚV appi fyrir snjalltæki en þessum fréttatíma er lokið og verðið sæl.